Jiribam Modbung Maitai Kulda, Kuki Kulai Paibasing Nongmai Kapsinduna Landarak Padagi, Handuna Maitabada, Yum Taret Mang Takre, Nupi Amalai Kidre, Pawasi, Kanglay Paki Maira Pausi, the Gilokachavane. Jiribam Distriki Modbung Maitai Kulda, Kuki Militensing Nongmay Yamadi Bom Kapsinduna Landarak Hibasi, Taraga Taret Laksukre. Marang numidang pung mapan lom taba matam dasu, Taraga Nipan Laksuba Oina, Kuki Militensing Modbung Maitai Kulda. Yairul Pokpi, Marbiles Rom the Ginong Mayamasung Bom Capsin Duna, Akan Bamawong the Landara Crea eating. Pauxi Asina Togdok Topum the Gifanga Paugi Matung in a day, Cookie Militensing the Modbung Maitai Kulda, No May Capsin Duna Landasilak Pasida, Kunjasing Samzi Kaina Duna Lanzena King. Loina Mapamadu the Lady Bakulangapa Singna, Handuna Nakalani Makano May Kapna King. Sairaka the Cookie Militensing Aduna Modbung the Labor, Maitagi Yum Kara Maitana Bohonara King. Adubu Kutak Kulangapa Singna no May Kaptuna Tan Kaikiva the Gay. Yum sing may tabang kidi hairing. Pawasina hai, masigi matungda kuki militensing na amugan na nong may kapsin duna landa silak padaging. Kulngak pasing na handuna nong may kapadaging. Kuki militensing siyan king, loinan na. Yairol pokpi marbiles da layba, yum kara sakang dabasing na may taking. Maduda yamdraba da yum taretlom, may sakto na amang ata toking. Sairakaduda kuki militensing na nong may kapsilak padaging, may kay anida nong may kap na bada. Zosangkim mar, sahi kontrago humdoy mapuroy ba. Multangsar Marco Binupiyama, nong may napanduna si Kihairing. Yung may taba do da school lamasu, may natsakto na amang atatogan king, laikidraba mar nupiado. Hay di ba private school asi da wazawoy bi nupini su Hairing. Pawasina hay, tawdo kasi tokraba matungda, modbung may tay kulgi kunjasing, safagada ba mapamda lanzena do na laiking, asoka pa namata yaw kideng. Tawdo kasi tokraba matong, ngasi ayok, Jiribam District Police King. District SP na lusing ba police team mama, tawdok tokpam da sangsin duna akan ba mawong da ngaksen bagi tabak lawkat kreng. Makata na nakal ani magtagkutok na balay kidray, adubo nga sinumidang, kari toklagadagi haibat tambang amdaba na maram wayraga, kunjasing layta na lay na dre hairing. Etigi ayaba yawda na, lupki ming sizinaraga operate tawre amading, tabak kaya marum satari haibagi pau panglay. Pawasi, kangla pau si dagi lawkat savaneng. Tiat asida tongan-tongan bay anti-teasing amasung lanay miyoy karanang, arambay tianggolgi ayaba yawda na, Lup asigi ming sizinaraga operate tawre amading, tabak kaya marum sathare haibagi pau phangle haina, arambay Tiangol General Headquarter gi Control Room Operator, Laisram Robasan na thokpa cherola man na phongdorokle, cherola sina hai, asiguma tabak thauram singa sing, arambay Tiangol na authorized tawde amade, phibam amata da saugatte, arambay Tiangol yawi haiba, tabak thauram khudingmak, miyamang da phongdoktringa gi mangway na, arambay Tiangol General Headquarter da verify tawbiyo, mamang da arambay Tiangol na, Satharamba ni hai na maral siramba kaya na atopa party na sathaba oiramba kaya thengnakraba ne laibak thivadi arambay Tiangol gi mayokta yumpham yaudaba maral kaya siduna paukthoklambe lup khara de achumba information pirabasu makoina achumba wafam sengdoktana leiba sine panba yabade arambay Tiangol gi manungda kanagumba na pamdaba thogdoksingda senaramba yaurabade miyoi singdu police ta sinare arambay Tiangol gi internal policy da disciplinary measures sing ngakna chatle Adubu tongan-tongan ba may kay dagi arambay Tiangol da yumpham yawda ba maral kaya sizin bagi chang hengalagli haibasing arambay Tiangol na mayek seng na khangge pumna magasi ngasi phaw ba khangduna leiraklabasu makata na arambay Tiangol gi ming lana sizin na ba madi lup asigi reputation sokada ba thabak tawraglabadi khudakte action lawkhalagani amadi unauthorized oy ba thabak tawbada chena ba lanai miyoy natraga lup ki mathaktasu legal action lawkhalagani social media yawna tongan-tongan ba platform singda Etigi maramda verify tawdaba masung mingsat sokpa yaba pau sandokliba singi mathakta midyang sangba hauraga ne party khudingmang na sigumba thawong singasi khudaktagi lepiyo aranba pau sandokpa na lupasida mangjahan ba khakta natana miyam busula na lamjingliba ne etigi mingsat soga na ba honarakpa khudingmak chapsaba pau khumpi na ba sem saduna leire haina su cherola sina makhata na phongdorok le